Goedemorgen allemaal, van harte welkom. Goedemorgen, selamat pagi semuanya, Fijn selamat dat u datang, allemaal. selamat hari Minggu semuanya. Laten we deze dienst beginnen met. Mari kita akan mulai pada ini, amin. Laten we voordat we beginnen in gebed gaan. Dan kita mulai dengan doa. Deze dienst in zijn handen nu. Dikasihkan kepada Halleluja, dank u kita. wel, Vader God. Terima kasih Bapak Saudara Dank u wel voor deze ochtend, Heer. untuk pagi yang We baru. hier allemaal bij elkaar mogen zijn, Vader God. Als broeders en zusters, Sebagai Heer. anak-anakmu Van yang ontmoeting te hebben met u, o God. untuk berjumpa dengan Engkau, Heer, onze lof
telah memuji, menyembah Engkau. We hebben u geloofd en Dan tiba geprezen. waktunya saat En ini nu is het moment aangekomen kami ingin duduk diam di bawah kakimu om aan uw voeten stil te gaan untuk zitten. mendengarkan sebagian dari kebenaran firman. Om te horen naar uw woord. Suci kuduskan ampuni kami ya Bapa Heilig en reinig ons, dari Vader, setiap pelanggaran, ketidakpatutan kami, van alles, Heer, wat niet overeen is met die van u. hati pikiran perasaan kami yang tidak sesuai dengan kehendak Engkau. Zowel onze hart als onze gedachten dat niet overeen is met die van u. Dan perbaharui kami melalui firman En vernieuw ons, Heer, door uw woord. dan rohmu, En uw Roh geest. Kudus yang mengajar kami, En uw Heilige Geest dat die ons leert. sehingga kami dapat lebih lagi mengenal Opdat wij steeds meer mogen weten. akan rencanamu dalam hidup kami. En begrijpen uw plan in onze leven. Berkati juga teman-teman saudara-saudara kami yang saat ini mengikuti melalui live streaming, Zegen ook hen, Heer, die via de livestreaming ons volgen. dan persatukan kami ya Bapa, En Heer, dat u ons die eenheid in zal geven. sehingga kami sebagai anak-anakmu, Dat wij als uw kinderen, kami bersama-sama diberkati ya. dat wij samen hier gezegend daarin mogen worden. Terima kasih Bapa, Dank u wel, Vader. di dalam nama Tuhan In de Yesus naam van de Heer Jezus. kami berdoa dan berdoa. Hebben we gebeden, maar ook gedaan. Amin. Amin. Silakan duduk Bapak Ibu. Neemt u Shalom. plaats, broeders en zusters. Shalom. Selamat pagi Goedemorgen. dan dimanapun saudara berada Waar men zich ook bevindt. yang masih bergabung di dalam platform sosial media Zij die via de social media melalui DSKI Facebook door, Rotterdam, van DSKI Rotterdam. juga selamat bersama-sama beribadah dengan kami. Ja, welkom dat u met ons samen de dienst bijhoudt. Bapak Ibu Saudara yang dikasih Tuhan, Broeders en zusters, geliefde broeders en zusters. kita akan mulai dengan beberapa sesi En we gaan met een aantal sessies beginnen, firman starten. Tuhan yang saya ingin sharing, Het woord van God waar ik dus graag met u wilt delen. yaitu En dat is berjalan dengan Tuhan. samen met God wandelen. Nggak kebetulan kita En het is niet beberapa toevallig lagu-lagu kita tadi nyanyikan ya. dat de liederen dat we net hadden gezongen. Berjalan dengan Tuhan artinya bergaul dengan Tuhan. De pad samen met God te bewandelen betekent een omgang hebben met God. Ya, kita dapat melihat, kita dapat belajar di dalam firman Tuhan En ya. we kunnen zien, maar ook leren van het woord van God. Beberapa banyak sekali orang-orang yang berjalan bersama-sama dengan Dat Tuhan. vele mensen die weg bewandelen samen met God. Mari kita lihat di dalam Kejadian pasal yang kelima, Bapak Ibu. Laten we lezen uit Ya, Genesis 5, Kejadian pasal 5. Nggak susah untuk dicari. Ya, Kejadian itu buku yang pertama. Genesis 5, dat is de eerste van de Bijbel. Kita lihat kisah dari Henok. En kunnen we het verhaal van Henoch lezen, zien? Ya, kalau Bapak Ibu sudah mendapatkannya, Genesis hoofdstuk 5, Kejadian Genesis pasal yang 5. kelima. Ya. Kita lihat di dalam ayatnya yang ke-21 dulu, saudara. Ja, Genesis 5, dan gaan we eerst naar vers 21. Ya. Kejadian 5 ayat yang 21 di sini dikatakan, setelah Henok hidup 65 tahun, ia memperanakan Metusalah. Ja, Genesis 5, vers 21. Toen Henoch 65 jaar was, verwekte hij Methuselah. Vers 22 ayat 22. Dan Henok hidup bergaul dengan Allah selama 300 tahun lagi setelah ia memperanakan Metusalah, dan ia memperanakan anak-anak lelaki dan perempuan. Ja, vers 22. Na de geboorte van Methuselah leefde Henoch nog 300 jaar in nauwe verbondheid met God. Hij verwekte zonen en dochters. Saudara, kalau saudara perhatikan di dalam Perjanjian Lama ya, En als u ziet in het Oude Testament, atau khususnya di dalam Kejadian, kitab Kejadian, en speciaal ook in Genesis, jangan kaget kalau orang-orang dulu hidupnya bisa ratusan tahun. ja, schrik dan niet wat betreft de mensen in die tijd dat ze al
300, nou ja, dat we hier net hebben gelezen, honderden jaren. honderden jaren als leeftijd hebben. Zelfs Adam Zelfs sendiri sampai umur 900 tahun. Zelfs Adam leefde toen al de leeftijd van 900 jaar. Ya, ini kemungkinan karena mereka hidupnya sehat. En misschien leven ze toen in die tijd veel gezonder. Ya kan saudara, nggak kayak kita stres. En niet zoals wij in deze tijd, dat ze alleen maar stressen. Ini kemungkinan, ini En cuma dit is misschien, interpretasi saya. ja, dit is dat ik zelf het invult. Ya, dan Henokh En Henoch, ayat ke-23 mencapai umur 365 tahun. ja, en Henoch vers 23, in totaal leefde hij 365 jaar. Dan ya ayat ke-24, dan Henokh hidup bergaul dengan Allah, lalu ia tidak ada lagi sebab ia telah diangkat oleh Allah. Ja, vers 24, Henoch leefde in nauwe verbondheid met God. Aan zijn leven kwam een einde doordat God hem wegnam. Ya. Demikian kisah dari Henokh, saudara. Dat is het verhaal van Henoch. Enggak panjang lebar, cuma 4 Niet, ayat. ja, het zijn maar 4 versen. Cuma kalau kita lihat, kita Maar als wij perhatikan, zien en daar die aandacht aan besteedt of ziet, ya, kalau kita perhatikan, als wij zien, di situ daarin, ada 2 kata diulang-ulang. er zijn 2 woorden dat steeds herhaald wordt. Bagaimana Henokh hidup bergaul dengan Allah. Door hoe Henoch nauwe omgang had met God. Bagaimana dia berjalan, Hoe hij de weg bewandelde, bagaimana dia mengalami Allah, hoe hij God ervaarde, ya. Dan sampai-sampai dat zelfs tot ia tidak ada lagi hij helemaal niet meer was, sebab ia telah diangkat oleh Allah. opdat hij weggenomen werd door God. Jadi tiba-tiba hilang begitu, saudara. In één keer was hij weg. Nggak merasa sakit penyakit, Hij ervaarde toen dan niet de pijn of nggak ziektes, merasa harus diopname, of hij ervaarde toen op dat moment niet dat hij opgenomen moest worden. bahkan anak-anaknya juga nggak mempersiapkan ibadah kematian. Dat zelfs zijn kinderen niet eens hoefden het overlijden, de rouwdiensten moeten gaan, geen uitvaart moest gaan doen. Karena tiba-tiba dia diangkat oleh Tuhan. Want hij werd opeens zomaar door God opgenomen. Luar biasa. Buitengewoon. Tetapi luar biasanya Maar bukan wat buitengewoon is, wat bijzonder is, karena dia diangkat begitu aja, saudara. het is niet dat hij zomaar werd opgenomen. Jadi saya maunya sih begitu aja, Ik zou saudara. zelf dan op dat moment ook zo het had ervaren, zomaar opgenomen worden. Jangan repot-repotin orang. En andere mensen niet daar druk hoeven voor te Nggak maken. usah mempersiapkan lagi, En dat mensen niet meer dingen moeten klaarmaken. kirim berangkat. Wat de rouwkaart betreft opsturen. Tapi tiba-tiba udah nggak ada, Maar opeens dat ik gewoon weg ben. diangkat. Opgenomen worden. Cuman yang luar biasanya Maar wat bijzonder hierin is, bukan masalah dia diangkatnya oleh Tuhan, niet saudara. dat stukje dat hij zomaar opgenomen werd door God. Tapi bagaimana Maar in de manier van selama dia berumur 365 tahun, dat in die jaar dat hij, in die 365 jaar dat hij leefde, bagaimana dia bergaul dengan Tuhan, hoe hij die omgang had met God. bagaimana dia berjalan bersama-sama Hoe dengan hij Tuhan. de weg bewandelde met God. Nah, ini sesi kita En yang dit saya is de ingin sessie sharing bagi dat saudara ik samen met u, dat ik u daarin wil gaan delen minggu-minggu yang akan datang. in de komende weken. Ya, mungkin minggu depan enggak karena Misschien volgende week dus niet. ada Pastor Joni. Ja, omdat er een Pilato. gastspreker is, Pastor Johnny. Ya, beliau adalah gembala dari En hij is GSKI Kupang. voorganger van Kupang, Ya, Kupang Kupang ya di Indonesia. in Indonesië. Dan akan hadir di tempat ini. Hij Bapak zal Ibu. dus volgende week hier Ya, aanwezig jadi, zijn. ayo saudara kita undang teman-teman Dus laten wij vrienden, kennissen uitnodigen untuk hadir bersama-sama om samen met minggu ons depan volgende week tanggal zondag 2 Februari 2 februari di Rotterdam. hier in Rotterdam. Ya. Masih banyak orang-orang Kristen, Bapak Ibu, Er zijn nog steeds vele christenen, umat yang menamakan dirinya mensen die zichzelf gelovigen sebagai orang percaya, als gelovigen noemen, tetapi belum
memberi respon yang benar, maar nog geen juiste reactie of antwoord op geeft, ya, akan keselamatan yang mereka peroleh dat de redding of de behoudenis die zij hebben ontvangen melalui pengorbanan Tuhan Yesus di atas kayu door salib. het offer van de Heer Jezus aan het kruis. Dan ini adalah hal yang serius En dit is iets serieus yang harus kita cemaskan, ya, die wij dus moeten yang harus kita sungguh-sungguh kita pikirkan. en wat we waarlijk ook moeten gaan over nadenken, Bapak Ibu, broeders en zusters, agar kita benar-benar memberikan respon opdat wij waarlijk een respons daarin geven, respon yang benar een ware respons atas anugerah Allah wat betreft de behoudenis van God dan tidak menyia-nyiakan keselamatan yang Tuhan Yesus berikan bagi kita. en juist niet verspillen de verlossing die God aan ons heeft gegeven. Karena ada pelajaran yang mengajarkan, ya, Want er is een leer dat ons dat leert, bahwa sekali selamat kita akan tetap selamat. dat zegt van als we eenmaal behouden worden, dan zullen we ook behouden blijven. Itu nggak benar, saudara. En dat stuk is niet waar. Ya. Memang keselamatan itu anugerah. Behoudenis, Ya, dat is dus genade. kita karena iman kita percaya, Door geloof, geloven wij, ya, oleh karena semua opdat Tuhan Yesus de Heer Jezus, yang mengerjakan keselamatan bagi die kita. dus de redding van ons, aan ons heeft gegeven. Tapi bukan berarti setelah kita menerima keselamatan Maar kita selamanya selamat. Enggak, dat saudara. betekent niet dat we die behoudenis of die redding hebben ontvangen, dat we dat altijd de behoudenis of de redding blijft houden. Karena firman Tuhan mengajarkan bahwa kita juga harus mengerjakan keselamatan dengan takut dan gentar. Want God leert ons ook om die behoudenis met vrezen daarin moeten gaan naar werken, naar jagen. Tidak sedikit orang yang belum benar-benar mengalami Tuhan. En er zijn nog niet veel mensen die waarlijk God nog hebben ervaren. Ya. Tidak sedikit orang percaya Er zijn maar weinige gelovigen yang bergaul dengan die Tuhan, een omgang hebben met God, yang berjalan die de weg bewandelt bersama-sama dengan Tuhan samen Yesus. met de Heer Jezus. Mengalami Tuhan, saudara, bukan hanya God ervaren melalui liturgi, is niet alleen door die liturgie, ya, saudara. Seperti yang kita saat ini sedang lakukan zoals wat we nu aan het doen di dalam zijn, setiap ibadah. in elke Ini namanya dienst. liturgi. Dit is liturgie, wat we nu aan het doen zijn. Ya. Mengalami Tuhan, God ervaren, berjalan dengan Tuhan, de weg bewandelen samen met ya, God, bergaul dengan Tuhan. een omgang hebben met God, Bukan kita lakukan dengan berapa jam kita berdoa. is niet op hoeveel uren wij daaraan besteden wat betreft bidden. Ya, saya ingat waktu kita ada di dalam persis 5 tahun yang lalu, En ik weet nog dat toen 5 jaar geleden, corona, ya kan die saudara. corona, Persis saat minggu ini precies 5 tahun deze yang lalu week, dat is 5 jaar geleden, kita mengalami lockdown. Ya. ervaren wij dus dat een lockdown. Nah, berapa banyak En hoeveel mensen, gereja-gereja hoeveel orang kerken, mensen, mulai dengan prayer meeting begonnen di Zoom meeting, met een gebeds ya via Zoom meeting. via Zoom. Ya. Mengalami Tuhan itu bukan melalui seremonial kebaktian, God ervaren is niet door liturgie of kebaktian umum, of door een dienst op kebaktian zondag, doa of keluarga, gebed of gezin, berdoa di ruang khusus. een speciaal of in zo'n speciale gebedsruimte. Itu juga masih di dalam seremonial, Dat is- secara liturgi, saudara. Ja, dat houdt ook in dat we nog steeds in die liturgie zitten. Ya, masih merupakan suatu tata cara, ya, En dan hebben we het ook met die regels, bagaimana banyak agama-agama lakukan, hoeveel godsdiensten ook doen. ya. Seremonial liturgi itu De liturgie belum yang didefinisikan is nog mengalami niet Tuhan, een definitie van God ervaren. ya. Pengalaman dengan Tuhan Ervaring met God,
God ervaren, ya Bapak Ibu, ini adalah sesuatu yang benar-benar real. is waarlijk reëel. Saudara bisa bayangkan di dalam perjanjian lama ya, orang-orang In het Oude Testament, orang-orang saleh, de ware mensen, de heilige mensen, kita bisa bilang katakan sekarang mereka itu adalah orang-orang saleh. wij kunnen in deze tijd kunnen zeggen van deze mensen waren heilig. Salehnya kenapa saudara? Waarom waren ze heilig? Karena mereka percaya, mereka iman, Opdat zij mereka geloven mendedikasikan hidupnya bagi en Tuhan. hun leven aan God hebben gegeven, of hadden gegeven. Terwijl ze nog in die tijd nog niet voorzien waren van een Bijbel. Tetapi mereka Maar zij mengalami Tuhan itu dengan ervaarden God op een reële manier. ya, seperti yang di dalam kitab Ibrani, ayo kita Zoals in lihat Hebreeën staat geschreven. nanti kita kembali lagi di dalam Kejadian. Ja, en dan gaan we straks weer terug naar Genesis. Ibrani pasal yang ke-11 ayat yang ke-6. Hebreeën 11. Ya, di situ dikatakan, Daar Bapak staat Ibu, geschreven, broeders en zusters. Ibrani 11 ayat ke-6. Tetapi tanpa iman tidak mungkin orang berkenan kepada Allah. Sebab barang siapa berpaling kepada Allah, ia harus percaya bahwa Allah ada dan Allah memberi upah kepada orang yang sungguh-sungguh mencari Dia. Amin. Hebreeën 11 vers 6, daar staat geschreven. Vers 9. Vers 6, daar staat geschreven. Kijk, zonder geloof is het onmogelijk God vreugde te geven. Wie hem wil naderen, moet immers geloven dat hij bestaat. En wie hem zoekt, zal door hem worden beloond. Apa dikatakan saudara, tetapi tanpa iman tidak mungkin orang berkenan kepada Allah. Wat staat er nogmaals? Zonder geloof is het onmogelijk God vreugde te geven. Siapa yang mau berkenan pada Allah, ya harus apa Bapak Ibu? Dengan iman, percaya. Wie hem wil naderen, moet immers geloven. Di sini dikatakan bukan dengan perasaan, En hier staat dus in vers 6 niet met gevoelens, met onze gevoel. bukan dengan emosi. Niet met onze emotie. Iya kan? Emosi itu cuman apa namanya? Tijdelijk. Is maar voor korte tijd. Cuman sesuatu hal yang seketika saja. Is alleen maar op dat moment of in een korte tijd, voor een korte periode. Barang siapa yang berpaling kepada Allah, dia harus percaya Allah itu ada, Bapak Ibu. Wie hem wil naderen, moet immers geloven dat hij bestaat. Apalagi kita menamakan diri orang percaya. Laat staan wij, Kristen. die zeggen van dat wij christenen zijn. Ya. Dan Allah akan memberi kita upah. En God zal ons een loon geven. Nah, upahnya ini juga En die loon relevan ya sekarang. is relevant, is betrekkelijk. Upah bukan berarti Loon kita digaji, kita is diberikan niet pahala. dat wij een salaris of wat dan ook ontvangen of krijgen, geld. Tetapi Tuhan akan memberikan perkenanannya bagi kita. Maar hij zal zich laten... Perkenanannya itu artinya saya berhak. Ja, behagelijkheid zal hij dan aan ons geven. Kepada orang-orang yang sungguh-sungguh mencari Dia. Aan hen die hem waarlijk zoekt. Ayat 7, saudara. Vers 7. Karena iman, maka Nuh dengan petunjuk Allah tentang sesuatu yang belum kelihatan, dengan taat mempersiapkan bahtera untuk menyelamatkan keluarganya, dan karena iman ia menghukum dunia dan ia ditentukan untuk menerima kebenaran sesuai dengan imannya. Ja, vers 7. Door zijn geloof bouwde Noach, toen hem te kennen was gegeven wat er zou gebeuren, nog voordat dit voor iemand zichtbaar was, gehoorzaam een ark om daarmee zijn huisgenoten te redden. Karena iman Abraham taat ketika ia dipanggil untuk berangkat ke negeri yang akan diterimanya menjadi milik pusakanya, lalu ia berangkat dengan tidak mengetahui tempat yang ia tujui.
Vers 8. Door zijn geloof ging Abraham toen hij geroepen werd gehoorzaam op weg naar een plaats die hij in bezit zou krijgen. En hij ging op weg zonder te weten waarheen. Dan kalau nanti saudara baca di rumah ya, En als u verder thuis gaat lezen, seluruh de rest van deze versen, de rest van de versen dari pasal 11 ini ya. van Hebreeën 11. Pasal ini berbicara mengenai pahlawan-pahlawan iman. Ja, Hebreeën 11 spreekt over de soldaten. De geloofshelden. Geloofshelden. Saksi-saksi iman. Geloofshelden. Ya. Bagaimana mereka In hoe zij berjalan dengan Tuhan. wandelen, Bagaimana mereka bergaul dengan hoe Tuhan. zij omgang hadden met God. Bagaimana mereka mengalami Tuhan. Hoe zij God ervaren. Ya. Bagaimana mereka mendedikasikan hidup mereka. Hoe zij hun leven aan God hadden gegeven. Dan kalau saudara perhatikan, En als u ziet, ya, di mana di sini juga diceritakan hidup Abraham. spreekt ook hier over het leven van Abraham. Abraham hidupnya itu disita. Ya. Zijn leven wordt in beslag genomen untuk memenuhi panggilan. Abrahams leven werd in beslag genomen om de roeping yang Allah Bapa berikan kepadanya. die God aan hem had gegeven. Nah, ini salah satu ciri. En dit zijn een van de tekenen. Ya, kenmerken orang-orang yang bergaul dengan Tuhan. Een kenmerken die een omgang hebben met God. Ciri-ciri bagaimana orang Kenmerken berjalan dengan Tuhan. die de weg bewandelt samen met God. Ciri-ciri bagaimana orang mengalami Tuhan. Kenmerken waarin zij God ervaren. Dengan hidupnya. Met hun leven. Seluruh hidup mereka itu disita. Een geheel hun leven dat ze het hebben overgegeven. Niet overgeven, maar in beslag. Of in beslag genomen. Dat is het verschil. Saya kalau pernah nonton di televisi saudara. Ik heb wel eens op televisie gekeken in een programma. Di Londen, di Inggris. In Londen, in Engeland. Ada yang namanya polisi dari rechtbank. Ja, dat is een politie van een rechtbank. Court police kalau di sini bilangnya deurwaarder gitu. Ja, en hier heet het dus deurwaarders. Atau bahasa Indonesianya apa ya? Ja, deurwaarders. Apa bunyinya? Iya ya, kayak gitu. Jadi satu keluarga rupanya 6 bulan nggak bayar rumah, saudara. Er was een gezin dat 6 maanden dus de huur niet had betaald. Utangnya udah numpuk. Maar de schulden stapelden op. 6.000 pound sterling. Dus de schulden stapelden dus bij deze gezin steeds op. Ja, kira-kira 8.000 euro ya. 6 bulan nggak bayar. 6 maanden dat ze het huur niet hebben betaald. Anak masih kecil-kecil. En de kinderen waren nog klein. Datang deurwaarder. En de deurwaarder die kwam dus voor de deur. Ya. Rupanya kalau di London itu deurwaarder itu pakai semacam apa namanya? Seragam polisi gitu. Ja, de deurwaarders in Londen kleden zich aan als hadden dus een politie. Ja, decolet ya, decolet ya. Formulier voor kleding. Jadi mereka masih pada tidur pagi-pagi. Dus deze gezin waren nog aan het slapen en die deurwaarders kwamen dus bij het gezin. Mereka harus dalam 1 jam tinggalkan rumah. En deze gezin moest dus in 3 uur. In 1 uur moesten zij de deur uit. Nggak bisa apa namanya nego-nego lagi. Ze mochten dus niet gaan onderhandelen met de deurwaarder. Ja, datang pakai ini. En de deurwaarders kwamen dan met een bevel, of tenminste met zo'n brief. Mereka cuma boleh En men mocht alleen bawa 1 koper sama baju yang dipakai. Een gezin mocht dus alleen maar 1 koffer en de kleding dat zij op dat moment hadden gedragen. Semua yang ada di rumah. Zij die dan op dat moment thuis zich bevond. Ya, panci-panci. De pannen. Kalau ibu-ibu suka masak. En de vrouwen die dus graag koken. Iya kan? Kemarin baru belanja di apa namanya? En gisteren dan hadden ze al boodschappen gehaald. Di Oriental. Oriental bijvoorbeeld.
doos bang nih. En dan had je dus die dozen al gisteren al Titik ada gekocht. semua, saudara. Alles is dan op dat moment moet je achterlaten. TV. Televisie, Iya kan? Tas, koper-koper yang koffers, Louis Vuitton atau die apa merken, nggak mungkin. met merken, die mocht men dan Ini niet betul, doen. saudara. En het is waar, men mag dus niks Kita meenemen. kalau lihat menonton, En als wij dus zelf gaan kijken, dan gaan wij zelf lachen om die situatie. kok saudara di situ Maar stel dat u op dat moment zelf dat moet ervaren, sedih juga dong saudara. ja, dan is het ook wel verdrietig op dat moment. Orang yang dibeslahkan, yang disita Die barang-barangnya ya. zij die de spullen in beslag worden genomen, Ya, mau nggak mau mereka lepaskan semua. ja, men wil dan niet de dingen loslaten. Begitu dengan Abraham, saudara. Zo was het ook met Abraham. Ya, seluruh hidup Heel zijn leven dari Abraham, van Abraham ya, dia tinggalkan. liet hij het achter. Dia tinggal di daerah yang namanya Ur Kasdim, Hij verbleef dus in Ur-Kasdim, yang saat ini dat nu op dit moment diperkirakan ada di Irak. Ya. is het ongeveer in Irak. Ur Kasdim pada Ur Kasdim, zamannya si In de tijd van hidup, Abraham, toen hij leefde, itu udah metropolitan, saudara. was het al, Metropolitan tuh kayak Rotterdam di sini, saudara. ja, was het al net als, kan je je voorstellen, net als Rotterdam. Was het al zo groot. Orang kaya Hij raya, was een rijk persoon. punya semua dia miliki. Hij bezat alles, hij had alles, Abraham. Elohim Yahweh, Maar Elohim Yahweh, Allah God, meminta, ayo kamu tinggalkan semua. zei dus tegen Abraham van je moet alles Aku achterlaten. akan berikan kau negeri Want yang ik kuberikan bagi kau zal keturunanmu. Ja, ik zal aan jouw nakomelingen een land geven. Nah, dilakukan oleh si Abraham. En Abraham deed dat allemaal. Walaupun sampai Abraham meninggal, Ook al toen Abraham kwam te overlijden, nah, saudara, dia harus berjalan Hij- meninggalkan tempat negerinya hij moest die weg bewandelen en zijn land achter zich sampai laten. akhir hidupnya. Dia pun tidak sempat menjumpai negeri yang dijanjikan oleh Tuhan. Dat zelfs aan het eind van zijn leven, dat hij zelfs niet die belofteland die God aan hem zou geven, had kunnen zien. Karena kenapa, Bapak Ibu? Want waarom, broeders en zusters? Karena Allah menjanjikan negeri, Want God had een land beloofd. ternyata negeri yang dijanjikan Allah itu En het bleek dat het land dat God aan hem had beloofd, adalah negeri yang dinamakan langit baru, bumi baru. is een land dat heet nieuwe hemel en nieuwe aarde. Bukan negeri yang dimana En niet een land, dunia tawarkan bagi kita. en niet een land dat de wereld aan ons biedt. Ngerti nggak Bapak Ibu? Begrijpt u het, broeders en zusters? Bisa mengikuti saya? Kunt u mij nog volgen? Orang-orang yang benar-benar mengalami perjumpaan dengan Allah. Zij, mensen die waarlijk God ontmoet, Dengerin ya Bapak Ibu ya. moet u goed horen, Orang-orang yang benar-benar zij hidup mau bergaul, die waarlijk een omgang mau willen hebben berjalan dengan Tuhan, en de weg willen bewandelen samen met God, pasti hidupnya dan zal er zeker een leven disita untuk memenuhi panggilannya. in beslag genomen worden wat betreft voor die roeping die ze hebben van God Ini pasti gekregen. Bapak Ibu. En dit zal zeker zo zijn, Cuman yang menyedihkan, maar wat verdrietig is of wat triest is, masih banyak orang Kristen, dat vele christenen, dat nog gelovigen, termasuk saya juga, en dat houdt zelf ook in, ook ik dulunya ya saudara, vroeger, ya, masih mau hidup wajar willen nog normaal gaan seperti leven, manusia lain zoals andere mensen, dengan prinsip-prinsip dunia. met de principe van de wereld. Hanya bedanya, Maar het saudara, verschil is daarin kita masih datang ke dat gereja, wij nog naar de kerk komen kita masih memanggil Yesus sebagai en Tuhan, wij roepen nog Jezus als God. ya. Tetapi pada prinsipnya, Maar wat betreft het principe, pada umumnya, algemeen, filsafat, ya, filosofi, pandangan pikiran kita de filosofie wat wij daarin denken,
nggak beda dengan Is- anak-anak dunia. Het zal het verschil niet zijn net als de mensen in de wereld. Nah tentunya kita nggak mau seperti begitu, En Bapak. natuurlijk willen wij niet zoals zij zijn. Ada amin, saudara? Is er amen? Ya. Ciri orang yang bergaul dengan Tuhan itu, yang Het berjalan dengan kenmerk Tuhan, dan van hen die de weg bewandelt samen met God, harus ada perjumpaan dengan Tuhan moet dus een ontmoeting hebben met God. setiap hari, Bapak. Elke dag, dagelijks. Setiap hari. Dagelijks. Jangan hanya datang waktu ke dalam gereja, En het moet niet zo zijn dat alleen wanneer we naar de kerk gaan, mengalami perjumpaan dengan Allah. een ontmoeting en ervaring hebben met God, Ya, Bapak Ibu, kita dapat melihatnya kunnen wij zien dari tutur kata orang itu. door Dari ucapan-ucapan orang. de woorden van de persoon. Dari tingkah laku sesama. Van zelfs het doen en laten van die persoon. Bukan hanya dari khotbah hamba Tuhan. En niet door het woord dat de dienstknecht van God het geeft. Bukan kita hanya belajar dari teolog-teolog. En niet saudara. dat wij leren van de theologen. Ya, sekarang banyak, En nu is er velen, apalagi di media sosial. en Ya, zeker de saudara. media sociaal, Banyak orang-orang yang udah menjadi teolog-teolog. zijn saudara. er heel veel mensen die theologen zijn. Ya, teolog. Memang nggak salah kita jadi teolog. Het is niet verkeerd dat wij theologen zijn. Ya. Bukan pelajarannya yang kita tiru, saudara, Het is niet de leer, tetapi tingkah laku orang, amin. maar de daden van de persoon, van een persoon. Ada amin, Bapak Ibu. Is er amen, broers en zusters? Jadi orang-orang yang bergaul dengan Allah, orang-orang yang berjalan dengan Tuhan, Dus zij die de weg samen bewandelt met God, pasti hidupnya die zullen zeker wat betreft hun leven disita hanya untuk mencari Allah. in beslag genomen worden om alleen maar God te gaan zoeken. Memang Pak Ivan baru ketemu Allah ya, Ja, saudara? Pak Ivan, heeft u zelf God al ontmoet? Nee, nog niet. Mungkin sampai mati juga En saya, misschien tot mijn dood zal ik misschien, ya kan? Belum juga mungkin. en misschien ook Ketemu. nog niet dat ik hem heb ontmoet, of dat ik hem ontmoet. Saudara bisa bayangkan Kunt u Abraham? je voorstellen, Aduh, memang kalau kita mau bicara tentang als we iman, het hebben over het geloof. kitab Yakobus juga mengatakan, En Jacobus zegt ook, iman tanpa perbuatan adalah apa? geloof zonder daden Sia-sia, is nutteloos, kosong, leeg, hampa. is leeg. Begitupun juga Zo is het ook perbuatan tanpa iman, met daden zonder geloof, sia-sia. heeft het ook geen nut. Iman yang dimaksud, Geloof, wat men bedoelt hierin, is, iman bukan percaya saja, geloof saudara. is niet alleen in geloven. Kalau kita katakan Yesus adalah Tuhan itu cuma Als wij nalar, zeggen ya, God secara nalar. die bestaat, of die is, dan is het alleen maar vanuit onze eigen gedachten. Ya, karena kita Opdat wij, percaya, oh ya, dat wij geloven. ada yang nama Yesus 2000 tahun yang lalu. 2000 jaar geleden was een persoon die heet de Heer Jezus, die was gekruisigd. Ya kan? Itu hanya percaya. En dat is alleen maar geloven. Jangankan orang, Laat staan, mens, iblis pun juga percaya. de mens, maar zelfs de duivel, die gelooft ook daarin. Ya kan, amin Bapak Ibu. Amen. Ya. Tapi iman, Maar iman geloof, yang dimaksud itu, het woord geloof wat men hierin bedoelt, iman yang disertai dengan perbuatan. geloof is in overeenstemming met het daden verrichten. Dan iman yang dimaksud itu adalah imannya Abraham. Wat men hierin bedoelt is het geloof van Abraham. Makanya kan dia dikatakan dia sebagai bapak dari segala. En daarom is Orang Abraham percaya, als ya. vader Amen, over Bapak. alle gelovigen. Bahkan orang Dat zelfs Yahudi mengakui Joodse juga mensen Abraham. geven het ook toe dat Abraham bapaknya mereka. hun vader is. Orang
Islam juga mengakui. Zelfs de islamitische mensen geven het Maka ook ada toe. lagi Ibrahim dan Maar zij Abraham, zeggen niet Abraham, maar Ibrahim. ya kan? Nah, kita orang En Kristen wij, christenen, juga mengakui. geven het ook toe. Makanya kita dibilang En daarom wordt kita ons disebut gezegd, anak-anak Abraham. wordt Ya kan? ons gezegd dat wij kinderen van God Masih zijn. ingat Weet u het nog? ceritanya Het Zacchaeus? verhaal van Zacchaeus. Zacchaeus dia yang orang Zacchaeus. apa namanya tollenaar, Is een tollenaar of was een tollenaar? pemungut cukai. Ja, hij was een tollenaar. Beberapa puluh orang ditagih. En heel veel mensen had hij dus eigenlijk de schulden moest hij gaan innen bij hem, geven. Tetapi sewaktu dia berjumpa dengan Tuhan Yesus, Maar toen hij dus een ontmoeting had met de Heer dijamah Jezus, oleh Tuhan, werd hij aangeraakt door. akhirnya dia bilang, mulai hari ini En toen zei hij vanaf het aku akan moment kembalikan uang-uang yang zal aku ik al het geld minta dari mereka. dat ik aan hen, de mensen die schuld stond in Amin Bapak Ibu. teruggeven. Ya, ada ceritanya. Er is een verhaal over hem. Kalau ada orang yang saya tagih, En als ik maka iemand saya kembalikan lagi 4 kali lipat. die de schulden aan mij moest terugbetalen, zal ik aan die persoon meer gaan geven. Dan akhirnya Tuhan Yesus Vermenigvuldigen. mengatakan, En toen uiteindelijk zei de Heer Jezus tot hem, ya, bahwa Zacchaeus ini adalah Tegen- anak Abraham. dat Zacchaeus ook kind van of zoon van Abraham Nah, is. kita juga begitu, saudara. Zo is het ook met ons. Ya, kita ini adalah Wij zijn, keturunan Abraham bukan karena dia ini bapak wij zijn, dus, jasmani, ya, bapak biologisnya kita enggak, Pak. we zijn niet de biologische vader van hem, maar wij zijn dus Geestelijk. geestelijke. Kita ini adalah anak-anak rohani. Wij zijn Keturunan geestelijke. Abraham itu artinya secara iman, Als gelovigen, ya, secara iman, als geloof, secara orang percaya. als gelovige mensen Kita juga harus hidup kita moeten wij ook leven. disita Moeten wij ook het leven en in beslag genomen untuk worden mencari Allah. om God te zoeken. Ada amin Bapak Is er Ibu? amen? Jangan kita jadikan Allah itu sebagai Superman. En we moeten niet zorgen dat God als een soort vitamine is. Ya, jangan hanya untuk En niet tambahan, alleen om als een bijzaak ya, di dalam kehidupan in kita. ons leven. Tuhan itu adalah segenap hidup kita. Maar God is alles in ons leven. Makanya Tuhan Yesus En mengatakan, daarom zegt de Heer Jezus, makananku ini adalah melakukan mijn kehendak Bapa voedsel is het de wil van de Vader te gaan doen, dan menyelesaikan pekerjaan. maar ook zijn werk te volbrengen. Kita lihat bagaimana hidupnya Tuhan Yesus En wij zien het leven van de Heer Jezus. disita habis-habis. Het werd in beslag genomen. Sampai akhir hayatnya, Dat- akhir hidup dari Tuhan Yesus. Aan het einde, dat zelfs aan het einde van het leven van de Heer Jezus. Semalam sebelum dia mau disalib, De avond voordat hij dus gekruisigd dia werd, bergumul dengan Bapa di kwam surga. hij in strijd met zijn vader. Apa kalau bisa jangan Vader, jangan ini. als het mogelijk is dat deze beker mij voorbij gaat. Tapi dia hanya bilang, Maar hij zei bukan alleen, kehendakmu tetapi niet kehendakmu mijn wil, terjadi. maar uw wil. Makanya ayo Bapak Ibu, En daarom, broeders en zusters, kita diajarkan di dalam gereja ini. het wordt ons geleerd hier in deze kerk. Kalau suka nggak suka Bapak Of u Ibu, het nou of u het nou wil of niet wil, of u het fijn vindt of niet fijn vindt, benar nggak benar dari saudara, waar of niet waar, wat saudara betreft dapat dat u denkt memuji. dat u getoetst wordt, Ya, jangan Of hanya kita toetsen. menyia-nyiakan waktu maar dat wij niet de tijd gaan yang masih kita verspillen miliki. dat wij nog hebben, Ya, kita hanya melakukan irama hidup kita yang selama ini kita lakukan, en saudara. dat wij het leven, dat wij nu leven, daarin verder gaan leven, Ya, jangan kita en sia-siakan. dat we het niet gaan verspillen. Selagi kita masih memiliki kesempatan untuk Zolang
untuk memperbaiki diri. Zolang wij die mogelijkheid hebben om onszelf daarin te corrigeren, te Kita verbeteren, harus memperbaiki diri. laten we onszelf eerst gaan verbeteren. Segenap hidup kita, Door heel ons leven ya kita harus berikan, kita dedikasikan moeten we dat geven sepenuhnya untuk Tuhan. met volle overgave. Ya, bagaimana kita mengalami Tuhan setiap hari Hoe wij dagelijks God ervaren di dalam keputusan-keputusan yang kita buat, ya in kan? de beslissingen die wij nemen, Setiap tindakan-tindakan, kelakuan-kelakuan kita, in de daden die wij verrichten, di dalam setiap pergumulan kita, in de strijd waarin wij ons bevinden. ya, saudara. Nah, di situ Tuhan memproses kita. En daarin gaat de Heer ons in die proces brengen. Tuhan, ya, melalui pengalaman hidup, En door ons dagelijkse leven, melalui pergumulan-pergumulan hidup, ervaringen, door onze ervaringen, saudara, kita itu bisa bertemu dengan Tuhan. kunnen wij dus God gaan ontmoeten. Kita bisa berjumpa dengan Tuhan. Kunnen we ontmoeting hebben met Hem. Artinya kita dapat mengerti kehendak Tuhan. Dat betekent dat wij de wil van God kunnen begrijpen. Nah, kita dapat belajar En dan dari, kunnen we leren kita dapat melihat dari kisah dari Henok tadi. van het verhaal van Henoch zelf. Memang nggak ditulis En er staat niet panjang geschreven lebar kisah dari Henok, ya kan? over zijn verder over zijn leven. Cukup dengan 4 ayat saja. Het is voldoende wat betreft de 4 versen die wij hadden gelezen. Nah, rupanya dari Henok ini En het bleek dus dat keturunan-keturunannya itu de nakomelingen, sampai ke Tuhan Yesus. dat blijkt dus tot de Heer Jezus, de nakomelingen van Henoch. Jadi dari bapak moyangnya kan si Dus Adam. van zijn bedovergrootvader is dus Henok, Abraham en dan Henoch habis itu Metusalah, en dan Methuselah. lagi keturunan. En dan is er nog andere nakomelingen. Cuma singkat di situ. 365 tahun Henok hidup. Maar het is dus dat die leeftijd van Henoch 365 jaar dat hij leefde. Dan kata bergaul lagi ditulis. En er stond dus ook geschreven van een omgang Dia hebben. bergaul dengan Tuhan. Omgang hebben met God. Setelah itu dia tidak ada lagi. En dat hij een omgang met God had en daarna was hij er niet meer. Karena Allah telah mengangkatnya. Want God nam hem weg. Sudah lama gereja En het is al heel lang dat een kerk, menyimpang dari Injil yang dibawa oleh Tuhan Yesus. dat een kerk al niet meer de evangelie brengt zoals die van wat de Heer Jezus Ya, heeft. udah bertahun-tahun, Het is al jaren abad-abad gereja menyimpang, dat een kerk afwijken sejak gereja afwijkt dat vanaf een kerk ya menjadi institusi een institutie negara, saudara. van een land. Itu dimulai En dari het begint Roma, van Rome. ya. Gereja dijadikan institusi negara. Een institutie van een land. Nah, sekarang kita mau kembali En nu willen wij teruggaan kepada Injil yang sejati. naar een ware evangelie. Injil yang Een evangelie dibawakan oleh Tuhan dat Yesus. gebracht werd door de Heer Jezus. Injil yang Een evangelie dihidupkan oleh Tuhan dat Yesus. geleefd werd door de Heer Jezus. Dan nanti kita akan belajar lagi, En dan kunnen we straks ook leren ya, mengenai orang-orang over hen yang bergaul, yang die berjalan dengan Tuhan. omgang hadden of ook de weg bewandeld samen met God. Jangan kita memiliki pandangan En laten wij niet die gedachtepatroon hebben dari pengajaran-pengajaran van de leer. ya, yang hanya menjadi teori, En dat het alleen maar in theorie blijft. tidak mengubah hidup. En waardoor wij onze leven daarin niet gaan veranderen. Justru kita harus kembali kepada Maar wij moeten juist teruggaan kita berurusan dengan pemilik firman, yaitu en Tuhan Yesus sendiri. juist een omgang hebben met de Heer Jezus, met de bezitter. En dat is de Heer Jezus zelf. Tuhan itu nyata, Tuhan En itu God hidup. bestaat, God leeft. Dan Tuhan itu bersedia untuk ditemukan setiap hari. En God is juist, je kan hem dagelijks dus ontmoeten. Ya.
Kenapa kalau dalam perjanjian lama orang En waarom? bisa bertemu dengan Ja, Tuhan? waarom zijn de mensen in het Oude Testament juist wel die ontmoeting hebben met God? Apa hebatnya mereka dengan kita? Wat is daar het geweldige van hen? Justru met kita lebih hebat sekarang. Het Ya? is juist wij die wat geweldig zijn. Kita ada Alkitab, Wij zijn voorzien van de Bijbel. ada Roh Kudus, We hebben de Heilige ada Geest. gereja. Er is een kerk. Nah, dia orang En de mensen toen, kemana saudara? waar gingen zij? Of wat hadden zij? Modal mereka cuma iman aja, Hun model was alleen het geloof. percaya aja. Het geloven. Ya kan? Amin Bapak Ibu. Amen. Cuma kepercayaan mereka itu belum Maar sempurna. hun geloof in die tijd was nog niet volmaakt. Nah makanya kita ini En daarom dituntut, wij, ya dengerin Bapak Ibu ya. goed luisteren, Kita dituntut menjadi wij sempurna. worden geleid om volmaakt te worden. Seperti Bapa di surga Zoals de tidak sempurna. Vader in de hemel zegt dat hij ook volmaakt is. Yesus mengatakan, En de Heer Jezus zei, begitupun juga engkau juga harus sempurna. zo moet ook jij volmaakt zijn. Matius 5 ayat 48. Matthäus 5 vers 48. 48. Ini kehebatan orang percaya. En dat orang is het Kristen. geweldige het bijzondere van een christen. Ya, yang nanti satu waktu kita akan bersama-sama dengan Tuhan Yesus Dat wij straks samen met de Heer Jezus zullen zijn di dalam kerajaannya. in zijn koninkrijk. Ya. Saya juga undang saudara. Ook ik nodig u uit, Tante, Bapak Ibu semua yang ada. zij die hier zijn, Ayo, kita hidup laten wij leven bergaul dengan Tuhan. en die omgang hebben met God. Kita berjalan bersama dengan Tuhan Yesus. En samen de weg bewandelen met Jezus. Kita mengalami Tuhan. Maar ook God ervaren. Ya. Jangan hanya En niet alleen kalau kita ada di dalam gereja, als wij alleen in de kerk zijn, tapi di dalam segenap hidup kita. maar juist in heel onze leven. Amin. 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 Haleluya. Saya undang Mas Andreas, Melissa juga maju ke depan. Andreas uit en Melissa naar Bapak voren Ibu, komen. minggu depan, Broeders en zusters, hari Jumat malam, volgende week, vrijdagavond, vrijdagavond, kita akan mengadakan pukat hebben wij een huiskring. jam 7:30 di Zwijndrecht. Om 7:30 en het wordt in Zwijndrecht Ya, gehouden. jadi Bapak Ibu, Broeders en kalau zusters, sudah ada kesempatan kita als u de bisa hadir gelegenheid bersama-sama. hebt, bent u ook welkom. Hari Sabtu, De zaterdag semua kita diundang zijn wij allen uitgenodigd untuk merayakan ulang tahun GSKI om de verjaardag van GSKI Bergen op Zoom. Bergen op Zoom te vieren. Jam 2 siang Bapak Ibu. Om 2 uur in de middag. Jadi kalau Bapak Ibu ingin datang, En als u verlangen hebt om te komen, bisa bersama-sama dengan kami. dan kunnen wij samen erheen gaan. Dan hari Minggu En de zondag kita akan mengadakan ibadah bergabung dengan GSKI Bergen op Zoom di tempat ini. ja, dan volgende week zondag hebben we een gezamenlijke dienst samen met Bergen op Zoom, GSKI Bergen op Zoom. Ya, di tempat ini Hier op deze dan plaats. akan dilayani oleh En het wordt gediend door Bapak Pendeta Johnny Kilapong Pastor Johnny Keliapur dari GSKI van Kupang. GSKI Kupang. Ya, Bapak Ibu, jadi minggu depan hari Minggu Volgende week kita bersama-sama dengan Pastor Johnny hebben wij dus samen met Pastor Johnny. disertai juga dengan perjamuan kudus. Dat wordt ook, dus volgende zondag wordt er ook de avondmaal gehouden. Haleluya, saudara diberkati oleh firman Tuhan. Bent u gezegend door het woord van God? Haleluya, saudara diberkati oleh firman Tuhan. Amin. Haleluya. Ayo saudara, kita akan bangkit berdiri. Laten we allemaal opstaan. Kita nyanyikan En lagu laten we een lied gaan zingen. bagaimana kita mau komitmen berjalan dengan Hoe wij een commitment hebben om samen met God te Tweede liedje. Ya, God te berjalan. wandelen. Ya, lagu yang kedua. Yes. Bapak, terima kasih pagi hari ini kami boleh diberkati oleh firman-Mu. Vader, dank u wel, Heer, dat wij gezegend zijn door uw Dan woord. inilah komitmen kami En dit is, Heer, een commitment besluit untuk hidup berjalan bersama-sama dengan Engkau. om samen met u de weg te gaan bewandelen. Dan materaikan firman-Mu En pagi dat hari u ini uw woord zal in werk stellen. sehingga setiap firman yang sudah kami dengar, Opdat het woord dat wij hebben gehoord, yang sudah ditahu, dat is gezeid. boleh
jatuh di dalam hati kami. te mogen vallen in ieders harten. Dan kami benar-benar Tuhan En dat we waarlijk ingin gaan mengubah hidup kami. onze leven daarin gaan veranderen. Firman-Mu mengatakan Zoals uw woord ook zegt. bahwa iman tanpa perbuatan Dat het geloof zonder daden is nutteloos. Kami ingin memiliki iman seperti En Abraham. wij willen het geloof hebben zoals Abraham. Iman yang disertai oleh perbuatan, Dat met de daden wordt verricht. perbuatan yang memuliakan nama-Mu. Daden dat uw naam verheerlijkt zal worden. Terima kasih Bapa, Dank u wel, Vader. dan bekerja saat ini terus En werk Heilige di Geest dalam kehidupan kami. in onze leven. Mari Bapak Ibu kita nyanyikan. Laten we het lied gaan zingen. Yes. Haleluya. Ayo Bapak Ibu kita nyanyikan. Kita menang. Vader, wij danken u atas setiap pimpinan voor uw leiding dalam setiap perjalanan ibadah kami pagi en hari. tijdens onze dienst. Dan biarlah setiap pujian penyembah kami menyenangkan hati-Mu. Dat elke lofprijsaanbidding uw hart zal Dan kami dapat behagen. selalu menjaga perasaan En dat wij waken over onze hart en dengan gevoelens. setiap kelakuan yang kami lakukan. Met de daden die wij verrichten. Berkati setiap anak-anak-Mu di tempat ini Zegen uw kinderen. di hari-hari yang akan datang. Ook in de komende dagen. Setiap pekerjaan, pelayanan, Het werk rumah in tangga, onze gezin. apapun yang kami lakukan, Wat wij ook doen. pagari kami dengan kasih En karunia. omringt ons in met uw liefde en uw genade. Jauhkan kami dari segala mara bahaya. Ons verhouden van alle
kuasa darah-Mu yang En ons dekken, Heer, met uw heilige bloed. Bapa, sehingga kami boleh menjadi anak-anak-Mu Dat wij kinderen van u mogen zijn. yang layak dan yang berkenan. Die waardig, Heer, maar die waardig is, Heer. Terima kasih Bapak Dank u wel, Hemelse Kami Vader. berdoa juga untuk Bapak Gembala senior kami, En wij bidden ook voor onze senior pastor, Heer. untuk Pak Eras, Voor Pak Eras, Heer. untuk pemulihan kesehatan. Voor de gezondheid, herstel. Berkati akan setiap keluarganya. En zegen ook zijn gezin. Dan juga untuk Pastor Joni Maar ook voor pastor yang Johnny, Heer. rencana untuk hadir Die hier straks zal zijn, Heer. melayani di tempat ini. Om ons daarin te dienen. Ya, semua sesuai dengan apa yang Kau kehendaki. Alles eerst zal mogen gaan zoals alleen u wilt, Heer. Terima kasih Bapak. Dank u wel, Vader. Dan saat ini kami juga ingin berdoa En wij willen ook bidden, Heer. untuk sepanjang hari ini Voor kami deze- masih melayani-Mu, kiranya urapan Roh Kudus Ja, voor de rest van de dag, Heer. Dat wanneer wij u dienen, dat u ook met ons zal dan zijn. fellowship kami ya Tuhan. En ons samen zijn, Kau akan Heer. memberkati. Dat u ook daarin zal zegenen. Terima kasih Bapak. Dank u wel, Vader. Dan saat ini kami ingin mengangkat tangan kami ke atas, En Heer, wij richten onze beide handen naar boven. menerima berkat dari Bapa di surga. Om te ontvangen de zegen van de Hemelse Terimalah Vader. berkat dari Bapa di surga. Ontvang de zegen van de Hemelse Pulanglah dengan Vader. damai sejahtera. Ga heen met vrede. Kasih karunia dari Tuhan Yesus Ook de liefde en genade van de Heer dan Jezus. persekutuan bersama-sama dengan Roh En Kudus samen met de Heilige Geest boleh menyertai saudara. over ons zal ontfermen. Mulai hari ini Vanaf vandaag sampai Maranatha. tot Di Maranatha. dalam nama Tuhan In de Yesus. naam van de Heer Semua kita Jezus katakan zeggen wij allen. Amen. Amen.